Honorable Sameer Suleman ndi phungu wa DPP wochokera ku Blantyre. Ku parliament amatsogolera komiti ya agriculture. Nkhani yogula fetereza ku butchery 750 million itabedwa, amene anaulula ndi iyeyu. East Bridge Foundation scandal, pamene Chakwera amafuna kugula fetereza kuchipatala, anayiphulitsa ndi Sulemani. Nkhani yogulitsa chimanga ku Tanzania komanso kusowa kwa chimanga m'ADMARC, amene anaulula ndi phungu ameneyu. Pachifukwachi MCP simagona naye tulo. Tinaona last year amayesera kumunyengera ndi ndalama, anakana. Ndiye pano ayamba mapulani ofuna kumuchotsa ngati chairman wa agriculture committee. Chipani cha MCP chikufuna makomiti onse aku parliament azitsogozedwa ndi mapapeti. Mwachitsanzo, Werani Chilenga, chairman wa komiti ya chilengedwe, amapanga ripoti kwa Chakwera, koma amatiuza kuti ndi membala wa DPP. Joyce Chitsulo ndi chairperson wa public appointment committee. Malamulo aku parliament amanena kuti udindo umenewu uyenera kutenga ndi phungu wa chipani chotsutsa chachikulu. Mu Januwale chaka chino, Joyce Chitsulo analengeza kuti watuluka DPP. Zimenezi ananena poyera ndithu pa msonkhano umene Chakwera anachititsa kumwanza. Ngakhale manyuzipepala analemba. Pamene ndikunena pano, mayi ameneyu amachita ripoti kwa Chakwera, koma mopanda manyazi the so called speaker Gotani Hara wamusankhabe kukhala chairperson wa public appointment committee. Zonsezi MCP kuchita dala as one way of killing democracy. Ngakhale leader of opposition amapanga ripoti kwa Chakwera. Inu munaziona kuti zimenezo? Katangale yense akuchitikayo simudzamva Nankhumwa ndi anzake akudzudzula. Chipani cha MCP chikudana ndi Sulemani chifukwa ndi freedom fighter. Pa 27 Marichi mwezi watha omwewu, mwana wa Chakwera Nick pamodzi ndi nzake Vitumbiko Mumba anapita ku Serbia ngati nthumwi za boma. Kumeneko anakumana ndi minister of economy. Amalawi ambiri ataona zimenezi akufunsa, mwana wa Chakwera alibe udindo uliwonse mboma, amakatani ku Serbia? Injiniya Mumba amagwira ntchito ku CR20, amapita ku Serbia ngati ndani? Kuti mumvetsetse bwinobwino, kumbukirani zimene ndinafotokoza poyambirira. Vitumbiko Mumba ndi Nick Chakwera alemera modabwitsa mkanthawi kochepa. NOCMA, kampani yogula mafuta kumalawi kuno, inapereka makontrakti ku makampani 4 mwachinyengo. Pali Hapco, Augusta, Adax komanso Chem Oil. Makampani onsewa kuti apeze contract ku NOCMA anachititsa ndi Chakwera komanso Mumba. Chifukwa cha ubale wabwino ndi banja lachifumu, Vitumbiko Mumba analanda contract ya Motor Angel ku Nsanje ndi kuyipereka ku CR20. Zitatheka anadyapo ndalama yokwana 1.2 billion kwacha. Kuwonjezera pamenepa, contract yomanga njanji inakwezedwa kuchoka pa 48 billion ndi kufika pa 128 billion. Ndalamazi anazionjezera mwadala ndi cholinga choti agawane Chakwera. Abambo ake atangosankhidwa kukhala president mu 2020, Nick Chakwera anagula pharmacy. Lero akugwiritsa ntchito pharmacy yakeyo powina makontrakti ochita supply mankhwala mzipatala zaboma. Mwana ameneyu akumapasidwa mabiliyoni ogulira mankhwala, koma anthu akapita kuchipatala akumauzidwa kuti mankhwala kulibe. Kodi ndalama zimene Ministry of Health ikupereka kwa mwana wa Chakwera akupita nazo kuti? Tikangoyankhula chonchi, they will come up with a case akuti defamation. Tikukumbukira mu August 2023 aboma anampasa Paul Phyo 5 billion. 5 billion imeneyi akuti apite ku Serbia. Kukapanga madilo achinyengo. That was East Bridge Foundation scandal. Amafuna kuba ndalama zoposa 150 billion. Ankatinamiza kuti akufuna kugula fetereza ku pharmacy. Akuluakulu, munaona kuti fetereza akugulidwa chipatala. Leronso Vitumbiko ndi Niki apita ku Serbia ngati nthumwi za boma. Mbali nayi, anyamata amenewa atumidwa ndi Chakwera kuti akapange madilu a GCC. 1, akukapanga dilu ya fetereza. 2, dilu ya mapasipoti. 3, akukapanga print ma national ID oposa 2 million. Mwina ambiri mukhoza madabwa. Mwana wa Chakwera komanso injiniya wa CR20 azitenga kuti mphamvu zopanga print ma ID ya dziko? Mmene ndakuwuzirani kale, anthu amenewa akuwina makontrakt ambiri kuma ministry, parastatal, madipatimenti aboma osiyanasiyana. Iwowa ndi amene akuchita supply zinthu. NRB nayonso inapereka contract kwa mwana wa Chakwera. Ndiye ulendo wa ku Serbia akufuna kukapanga zomwezo. Malawi Electoral Commission yatiuza kuti anthu ovota mu 2025 ayenera kukhala ndi chiphaso. Chiphaso chake chimene akunena ndi national ID ya Malawi. Mwana wa Chakwera wapita kunja mobisa kukapangisa print ma national ID. Ndikunena kuti apita mobisa chifukwa sitinamva kulengeza pa wailesi ina iliyonse, Times, Zodiak kapena MBC. Sanatiuze kunena kuti mwana ameneyi akupitira zakuti zakuti. Angopita mobisa. Kodi Amalawi akhulupirire bwanji process yachisankho ngati anthu ena akupanga ma ID mwachinsinsi? Tikamanena kuti boma ili ndi lakuba, it's not a joke. Mwana wa president ayimira bwanji ngati foreign minister? Injiniya wogwira ntchito ku CR20 mphamvu zonsezi akuzitenga kuti?